Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Tabang Su YT channel. To pini asim nangtum aphan nangpaklangji pini abangke, pini abangke dak thumbnail ke nangtum chinipo, mane classmate pini ke biya biya he, mane nelitum aphrang classmate lo, pini ajir ding lo, mane chekak he, mane 2019 lo pen nelitum class chebahak he, mane aman lo abangke nangkehang lo, chidun ding class ya. So asim nangtum pen paklanglo, lasi kadokave ta kecheng pen chidun lang lo. Lasi kadokave ta channel along paklangji subscribe abang channel ding, lasi asim. To kedam abangke lapu Panjan atum itum ke abang pu pensi vanglo ha. Lasi non itum kedam abangke lapu, ini ke dak ke Merabheti Chariali. Kedo lapu lo pute Chokihola, lapu lo pute pu abangke bang aso district to dam. Lasi non itum dam abangke lapu do. Pu do non itum dam abangke. Ke lapu abangke nelitum kevang atovar do pu itum abangke plapo pute Daihori, Deithor, Lobonhat, lapu cheplapo. Ako lapu sidha dam, lapu nelitum dam pen pu sidha dam pen do pu abang Chokihola, Koilamati lapu cheplapo. Singjan. Anke pu abangke open da thanlo, pu abangke bang aso arong, chinidun nang ta. Pen pu abangke Panjan, dang atovar dak Chariali do, mane jongsi bang chinine dang pote dak Chariali doji, pu abangke Panjan. Non itum kedamji abangke classmate atum det, mane sari jon itu, itum kedamji four jon. Lapen pu si po pensi damji itum, si po pensi dam. Son lo. Biya atum. Asim nang, nang non kecheng ke dak. Non damthupo itum. Jabor nang. Memang tahu. Dari pukul rong thon nang kong ye ni. Ah, dorong isi lah hai. Yo guys, non abangke dambomlo itum, lapu jirpo Singer pen, lapen aphi dodang, bang athom dodang, aphi dodang, athom non, laso athom non masi damyo, itum abangke non dambomlo, lapen aphrang semi matang ko, tovar abang asap ko, mihoi nang ama pini abangke vek asap ko, vek nung chon nang si aphrang athom patang ko kadokave ta lang non yo. Hala aphrang dambomlo dei ho, hatum dei ho. Itum abang rapet jirpo lo. Lake dei, non dambomlo. Dei ho, gear up dei. Aram ko. Dak chok long ke. Adim abang nangli alo, tame non dak elong adim abang burpon nang, alomso dak dress change pon nang pon la, jirpi atum abang lasi kadokave ta, achin abang kecheng pen jut nang la, non dambom. Jonan abangke dak adim nangle alo ha, dak si dolo. Dak ke gate, dak abangke selfie point. Dak ke amen lo dei. Manix Jima. Jonan abangke kedam lo dei, classmate atum an. Classmate atum an abang lap. Pini ke. Lo dambomlo dei non, le-ikpo. Arlo ke le lo. Uya. Nangle alo. Adam asar arni kanghon-i nangloji, ahorbong horthe pensi nangriro akengri vangji. O kanghon nang rani rani, lamchak nephan ne kipi, nephan nangchodai ri, ne kemalong asami. O bongsami serkungri, jadi puan chepasungri, thoi malong pu kejuri, kanghon ahok ne nangpiji. Adam asar arni kanghon-i nangloji. Anicho ye, anicho. Video ma? Anicho side de. Video ma? Yo, anicho do namang ye. Anicho. Oh, jo lai. Yo. One, two. Okay, three, four. Jo. One, two, three, four, five, six. Dak si plate throk jo la. Long lo dak jo. La yo. Jo, jo, jo. Ta angsu jo lang ni penin dak. Jo lang. O kanghon nang rani rani, lamchak nephan ne kipi, nephan nangchodai ri, ne kemalong asami. O bongsami serkungri, jadi. Lake itum kevang classmate atum ano de lake. Yo. Puke Mister Bean. Puke Rongpipi. Puke Hansepi singer. Oh, Lunsepi abang puke yo. Lunsepi labang ta Lunsepo lo. Ke ne abang ke ne methang mana de. Puan chepasungri, thoi malong pu kejuri, kanghon ahok ne nangpiji. Adam asar arni. Non abang ke yo, kedam pon mane chotang la jat la non abang ke classmate mata dak do, la lo non abang ke hem kedam ya sin lo, lasi asin abang ke kecheng pen chotang nang ado ve ta non abang ke non kebar do lasi non abang ke yo dak gate an nangle ado lasi non athengno nangpaklangpo. Yo, athengno nangpaklang ado yo. Athengno ta.